sawlna ci diam ka lungsim ah suak mahmah khat a thei khin hiam phial zong maw taw, a thei ding a kilawm thu khat hong teel ing in ah, tua Lai Siangtho tawh i zat theih pah ding maw taw. Tua lo i cin mabante bel a banban a pai in ah Lai Siangtho thuthuk theihna hi in ah, tuni a zong a Lai Siangtho mah hi in ah, a nisim nuntakna zong i zat theih ding maw taw, ka lungsim ah Pasian in hong hilh thak hi ci-a ka ngaihsut khat hong hawm sawn nuam ka hih manin ah, tua thu kikum ding hi in ah, laidal tawh hong thohkhia lo e maw. In PowerPoint tawh hi in a lem nai kei le zong phamawh kei, na bil tawh na ngai lai un la maw taw, i sette hong suah theih nai kei le zong, ka kam tawh hong gen suksuk ning in ah, kikom ciatciat leng ut ing. Tawmcik bang, minute 10 bang hong val toh phial le zong maw taw, in tuni pen a thupi mahmah danin ka lungsim ah sawlna khat a ngah ka ci a, tua hong kipan hi ing cih hong gen nuam masa ing in ah, thungetna nei phot ni a, Pasian sungah ki-apna nei phot ni. Halleluiah, vanglianpa Pasian, na min siangtho hong pahtawi ung. Topa, August kha sung tawntung nong ompih a, tuni nipi nunung ni dong na tate hong kalsuanpih na min lungdamna hong ko masa ung. Ka paisuk paitohna, lauhuainate, Topa, lungkham mangbatnate om lo hi lo a, na tate tua kawmkal ah na vanglian khut in hong kalsuanpih in. Tuni in zong Topa, nangmah hong phat thei ding, hong bia thei ding, lungdam koh biakpiakna hong lui thei ding na tate mimal hizah nong kaihkhop ma lungdamna hong ko ung. Pa Pasian, tuni in nangma kammalte kikum khawm ding ka hih laitak un, Kha Siangtho Pasian, Huhpa, nangmah kong sam uh hi. Topa, na kammalte ka tel theih nadingun nangman hong hilh inla, ka zak theih nadingun Topa Pasian, nangman a ngaite lungsim sungah na hong sem la, a pulakte muk le kam ah Topa nangman na hong sem inla, kim le pam nong kaisak theihna ahi zongin, naupangte tung pan ahi zongin, Satan khanin a sepna buaina tuamtuam khempeuh zong Jesu min tawh ka hemkhia uh hi. Topa, na kammalte kisam na sak bangin nangman hong hilh inla, tua bek tham lo in tuni biakpiakna khempeuh ah na maipha hong ngahsak in, na tate ka pai lam uh tawh kibang lo in ciah lam ciangin kha tha dimsa, lungtaisa in inn lam ka zuat kik theih nadingun hih hun tom no sungah Kha Siangtho Pasian kithuahpih in ci-in, Topa Jesu min suang na vanglian khut ah hong ki-ap ung, Pa Pasian aw. Amen. Ina, i phone ahi zong, i Lai Siangtho ahi zong maw taw, na na kigeng un la. Tuni i thulu pen bangci ka hiam cih leh, sumkhol dan, ci se kai ve, sumkhol dan maw taw. Sumkhol dan cih pen, sum pen bel i nisim nuntakna a om lo thei lo hi ina, sum pawlkhatte ina, sum deihna, sum zongte pen Pasian thu tawh kituak lo cih dan khawng ngaihsun thei maw taw. A hiang Lai Siangtho sungah deihtakin, hoihtakin sim pha kik leng, sum deihna, sum deih luatna in mawhna na ci maw taw, sum in mawhna na ci het lo. Khat veivei ciang kitelkhia lian maw taw, sum vai tawh ahih leh, tua siamahnu bel sum, tua pawlpi upaten bel sum bekbek ci maw taw, sum lo a kitang thei lo leitung hi mawk ahih cianga sum zong thupi mahmah. A hiang Lai Siangtho hong cih pen bel Lai Siangtho tawh kituak kei i va cih ziau mawng le, Lai Siangtho in bang ci, sum deih luatna in mawhna ci. A val bek a Pasian thu sanga tua lamah i pai luat le tua pen mawhna. A hiang i nisim nuntakna Pasian a tate pen i deih bangbang a i zat ding, sum le pai neih ding pen hong phal hi cih pen i lungsim ah i koih photphot ding tua kideihsak e maw taw. Khat veivei cianga sum vai ci kisuan ngaihsut in maw taw, Lai Siangtho tawh kituak kei kha leh maw taw, Pasian a tate pen sum le pai kicing ding, i deih hunhun a ama hauhna a zek dinga hong gup hi. Halleluiah. I kha hong gum ina leitungah genthei mahmah ding, i theih ma ina piangthak mahmah ding, zawng mahmah ding cih khawng kingaihsun pong e maw. Pasian umte pen i nisim nuntakna Jehovah Jireh amah mah hong kisiksuk tawntung ahihna tua i lungsim sungah nambat khatna i koih masak ding deih hang. Tua khit tak ciang tuni i thulu ah pen sumkholna ci maw taw, sumkholna i cih ciang bank a gen nuam i hiam maw taw, tua thu tawm kikum nuam hang. Nisim nuntakna khangnote a ding zong thupi, inn nupite a ding zong thupi maw taw, Pasian nasemte a ding zong thupi, sum le pai thu pen a kipelh thei lo leitung i nuntak lai siah maw taw. Topa Jesu hun lai zong sum thu mah na gen tangtang e maw, na hilh cian ina. Tua ahih manin ah sum koi a khol ding a maw taw, Hong Leong Bank a koih ding maw, ahih kei a la koi lai bank a koih ding cihte. Tua ciang i sum zat dan, i sumpi piak dan cih tawm khat maw taw, Lai Siangtho tungtawn in ah kikum to ni in, ei zat dan tawh a kituaksa om hi leh la, amen hi pah maw taw. Tua ciang i phawk khak lawm leh zong a thak a i theih ding kideihsakna tawh hi in ah, sumkholna. Sumkholna i cih nop tak ciangin ah i Lai Siangtho sim masa ni in ah, Mate a lian 6, 19, 20, 21, tua pen simkhawm masa leng ut ing ei. Mate a lian 6, tua pen i thulupi hi maw. Mate a lian 6, a neu 19. I PowerPoint hong pai theih peuhpeuh ciangin hong pai hi hen la, ei na paipai ni maw. Mate a lian 6 a neu 19. Na ciamteh leu cin lai-a gelh ding zong hi lo mai, i zat suk pah ding maw, tua i theih pah, i ciapteh a i zat pah ding deih ka hih manin ah, laidal tawh zong hawm khang in ah, na ciamteh pah vilvel un la. Mate a lian 6 a neu 19, 20, 21 ah maw. A thulu ah zong vantung a sumkholna na ci. Bana na ci lo maw, tua vantung a sumkholna. Tua hi leh teng sim ni maw. Ngetin ne in a kekseu theihna, gutate in luh in a guk theihna hih leitungah na sum uh khol kei un. Ngetin a nek theih lohna, a kekseu theih lohna, gutate in luh in a guk theih lohna mun vantungah note adingin kholzaw un. Bang hang hiam cih leh na sum omna uhah na lungsim uh om tawntung ding hi. Sumkholna, Topa in i simkhiat a kammal i tan ciat in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Lai Siangtho hong hilhna, vantungah na khol un ci. Tua leh bang ci, kah lei dawh to ding, na va koih to zel ding maw. Maw, tua koi ci koih ding, tua leh a password ding bang cih zong i kikup kul lai. Maw, tua i khol nading a mun bel thei. A hiangin ah koi ci khol ding, bang password tawh hong a bang ci khum theih ding, tua kikum nuam hangin ah. Sum le pai i cih pen i nisim nuntakna a kisap mah bangin ah, vantung i tun ciangin zong hih i sumzatnate i thuneihna pen kikhansa veve ding hi cih kilang maw, tua. Topa Jesu in vantungah na khol un cih ciangah vantungah zong sum kisam ding tam maw kici thei. Ai, a sum tanga maw, tua hih a ringgit-te a kizang ding hi lo in ah, hih lai-a i sum tawh i lei zahzah pen vantungah en a ngah ding hi ta ve, i khol zahzah maw, tua, tua zong i theih ding. Tua hi leh vantungah i khol theih nading bangci khol ding hiam, i bankat ding koici bawl ding hiam cih khat kikum to ni maw. A tomin a ciatin hong paito mengmeng ning in ah, piakkhiatna nam li cih tawh na khen kei ve ken. Lai Siangtho sungah ka et kawikawi tak ciangin ah piakkhiatna pen nam li na suah maw. Piakkhiatna nam li. Tua lai-ah piakkhiatna nam li ah nambat khatna na ciaptehsak un la, sawm a khat piakna maw, tua sawm a khat piakna hong om ei. Tua ciangin ah nambat nihna pen mission ading piakna maw, tua gammial ading, Pasian nasepna ading piakna. Sawm a khat ahi lo maw, tua mission ading, ahih kei leh gammial ading maw, tua Pasian nasepna ading, nambat nihna. Ciang nambat thumna ah cit piakna, cit piakna. Nambat lina bel ka siate khat in hong gen khat pen, hih sa peuhmah ka ciah kei zong ka kisinsin laitak hi in maw, tua ka theih thak thu in nambat lina pen bang hiam cih leh nu le pa etkikna maw, tua nu le pa tungah piakna. Hih pen piakkhiatna khat sungah na guang ahi ve ka siate khat in maw, US pan a hong pai sia khat in ah, hih pen a tua mah hong hilh khat in ka phawk ngei het loh khat hi sa in ah zong ka kisinsin laitak hi in, no zong hawm pah nuam ing in ah, nam li phasak. Tua hi leh ngaihsun kik ni, sawm a khat piakna, mission ading piakna, cit piakna, nu le pa huhna maw, tua etkikna ci ni. Tua hi leh a Lai Siangtho tawh kizui in ah i et pahpah kei leh maw, nambat khatna pen Malakhi a lian 3 a neu 8 panin ah en leng tua sawm a khat piakna na om. Khat veivei ciang sawm a khat apna thu i nget khawng ciang koici ding a maw, tua i piak ciang koici piak ding a kibuai pahpah e. Kei zong a tam lo hang i sum pen Topa Jesu in ci in, na sum omna na lungsim om ding ci ciangah maw, tua i lungsim om ding i deihna penpen a i piak kul in ah, a tam lo hang i sum i piakna pen i lungsim a om nuam hamtang ahi ve maw. Pawlpi lian pawlkhat mah a buaibuaina uh pen a mihau teng na sum i piak uh pen a lungsim va om luai ciangah siaten tua ci zat, tua ci zat cia zek kik nuam kha zel e, pawlpi a buai zelna uh maw, tua Jesu in na sum omna uh na lungsim om ding ci ciangah, tua sawm a khat piakna i et tak ciangin ah Malakhi a lian 3 a neu 8 panin maw, tua simkhawm leng sau kha leh ken hih pan sim ning, na ngaihsakte hi ta un maw. Malakhi a lian 3 a neu 8 pan hong sim ning ei. Keimah in note kong dotnop thu pen mi khatpeuh in Pasian na guksak ding kilawm ahi hiam? Kilawm lo hi napi in note in nong guksak uh hi. Ahi zongin note in bang hong guksak ka hi uh hiam na ci uh hi. Sawm a khat piakna le biakpiaknate ah nong guksak uh hi. Na minam bupun keima neihsa nong guksakna, hong guksak na hih manun note khempeuh tungah samsiatna hong tung hi. Ka biakinn ah a nam theih nadingin sawm a khat a kimin hong paipih un. Na ciamteh un maw, dente kikum kik dih. Kei hong ze-et un, vantung kongkhakte hongin note adingin na hoih tampi kong piakna na mu ding uh hi. Lo panin a piang na ante uh kauphe ka nesak nawn kei ding a, na lenggui uh gah pha mahmah ding hi. Tua ciangin na gam uh ten nadingin a hoih mahmah leitang hong suak ding ahih manin minam dang khempeuh in note pen a nuamsa minam hong ci ding uh hi, a ci hi. Topan thupha piaksak ta hen. Ina sawm a khat tawh kisai hih lai i et tak ciangin a bang na ci hiam cih leh, koi a pia ding? Mataw, sawm a khat i cih pen koi a pia ding hiam cih leh, ka biakinn ah a nam theih nading ci. Biakinn ah paipih ngiat ding ci ei. Mataw, i theih ning koi a pia ding, a piak nading mun. Koi a pia ding hiam, sawm a khat i cih pen koi a pia ding hiam, biakinn ah pia ngiat ding. Biakinn i cih pen biakinn normal peuh a va khia ding hi lo, Kawlte dan a mataw pek khat pek khat a va khia kawikawi ding hi lo ina. Ei thu-um mite pawlpi i kipawlna mah ciangah i kipawlna pawlpi ah pia ngiat ding hi ci. Tua pen bang tawh kibang hiam cih a dangte zong Pasian nasepna hi a i cih tak ciangin ah, tun hih Malaysia sung bangah McDonald sai tampi om ai ve maw? I pu Cho McDonald sai ah ken va ne ding in ah, a sum pen, keel ah zong McDonald om lele ka pai kawm, ka sum thoh kawm tua na pia ning e cin. A keel McDonald veve tua pia ning e ci leng ai thei diam? Mataw, hi thei lo. Ei i nekna munah i sian kul. Tua bang ne hiam cih leh i kha an nekna. Mataw, i pawlpi ah nipi sima Pasian kammal kha tha i kidipna munah a man i piak kul ai ve. Lai Siangtho in bang ci, နှုတ်ကပတ်တော် ဝယ်လော့ မရောင်းနဲ့ ci. Mataw, Pasian kammal pen lei in, zuak kei in, sum metbawlna nei kei in. Nipi sima i zak Pasian kammal pen Pasian hehpihna tawh a khong ahi hangin ah, en a man i piak ding Lai Siangtho tawh na kituak. Mataw, tua an i nekna munah i sian, sum i sian kik ding hi ci Lai Siangtho tawh kituak. Mataw, tua hi ciangin ah i pawlpi ah piak kul hi ci. I ki-apna pawlpi ah i sawm a khat pia ding hi. Mataw, bang hiam cih leh Lai Siangtho sungah ka biakinn ah a nam theih nadingin, biakinn ah kipaipih in, tanglai a te bang ci a sawm a khat uh pai pia in ah, tua siampite ne in, biakinn ah omte ne zihziah, mite a gilvah ding. Mataw, biakinn ah gilkial dangtak a mi om ding Pasian in deih lo. Tua deihna hi ci. Tua khit tak ciangin ah Pasian in hih sawm a khat cih pen kei a hi na ci ei ve maw? Hong guksak uh teh ci. Gutate hong ci e. Ko bang gu zenzen ka ua Topa. Sawm a khat nong piak kei uh leh a gu hi uh teh ci, guta ci. Sawm a khat pen no tawh kisai vet kei, kei a hi a ci viugeu ei Pasian in maw? En sawm a khat khong i man ding zong haksa mahmah, i man tak ciang Topa aw, hih zahtak nang tungah piakkhiatna hong pia ing i cih leh Pasian, kei a hi lel lo maw, tua nang nong piak hi zenzen kei hong ci ding, mataw. Tua mahmah i lungsim kizo photphot leng, sawm a khat pen ei tawh a kisai ngiat loin tuat photphot leng, mataw, Pasian a hi. I sum, i one way khempeuh hong lut, 1000 i ngah leh 100. Hih pen bel ka khoih theih ngiat lo hi, a nei a om hi ci-a i tuat ding hi ci. Pasian in tua pen no a hi zenzen kei, kei a hi ci. Tua ciangah sawm a khat i piak kik pen ei sumpi pia hi nai lo, Pasian in piakkhiatna pia hong ciamteh nai lo. Leiban lo a khawn pia. Tun gamdang i tunte tel nop pan e, Kawlgam ah bel kitel thei mahmah lo e. Hih sangin a gam thumna tung leng tel zaw lai ding, tax a ci uh mataw. I nasep tung nuna hong kidok thapai ding e. Tua pen a khawn piak hi in, no a hi lo, tua pen a neipa a mataw. I kumpite tungah a khawn piak bang hi ci Pasian. Sawm a khat pen no tawh kisai kei a ci geugeu mataw. Hong guksak uh teh, na piak kei uh leh guta hi uh teh. Na tua cih manun na minam bup uh kong samsia hi. Hih thu nungkal sung teng zong ka lungsim ah min ngaihsunsun in ah, tua i gama thupiangte khong ka ngaihsut khia kei bang mawhsutna nang kei, Topa kei mahmah zong ka man lohna hang ahih khak leh mataw, hih sawm a khat hang bekbek a zong i gam in samsiatna a ngah thei hi mawk a. Hih nong guksak manun mataw, a neu 9-na, na gam, na minam bup un samsiatna ngah hi uh teh ci. Tua leh hih a tawpna lamah hih nong piaksak uh leh na gam uh pen ten nadingah a nuam gam kici ding hi, thupha ka pia ding hi. Ci kawikawi cia hih sawm a khat pen thupi dan le a lauhuai dan maw taw, a manphat dan, a theihhuai dan kigen tangtang leng hoih ding hi cih khat ka lungsim hong suak peuhmah e cia maw taw. Siate hong sawl zong hi kei ei. Pasian hong deihsakna zong hi in cin. Ka lungsim in tuni sanna piah tawh mi hong kikhop kei a, nga bek am le zong gen ning, khat bek am le zong gen ning a ci ta mai e maw taw. I pungman ten khan sa ni zong hi lo, tu kal pen, kal nga pen extra bonus a i ngah i ciang a maw taw, i zat taktak lian di bek. Pasian in zong a deihsak mi teng mah hong puak hi in zong um pah ing hi na. Hih sumkholna tawh kisai maw taw i gen. Tua hi na, sawm a khat pen kei a hi, no tawh kisai kei. Ka biakinn ah hong paipih un. Khat veivei ciang a, hih thu a pen dotna tampi om thei, kei mahmah zong tampi tak kan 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 e maw. I Kawlgam ah in zong pawlpi nei i ve maw, mi khin a ten law. Gamdang na tun uh ciang na sawm a khat uh tawng set tuai vo ciang vaikhak tautau uh e maw. Tua le bang cih ding ngaihsun kai ve. I piak kul mah, i nu i pa zong tua pawlpi a nam lai ci uh maw. No na tate uh gamdang om hi a, na sehsuah ung khak lo maw khawng na kici lai uh hei. Ngaihsun sun e, ei a Lai Siangtho tawh kituak a kai tak ciang, ka biakinn ah om a theih nading a cih tak ciang a, biakinn zong tampi om mah, ahi zong ei kihelna kha an i nek tawntungna dena ka cih mah bang maw taw, i nekna sai mah i sian kei a leh ei pen a guta maw taw, a nge a ne sim a hong kituat ding hi ta a. Hih lai McDonald sai a ne in a, KL McDonald sai a a sum sian cih pen a hih theih loh ding dan maw taw. Tua tawh ka tuah tak ciang kitel peuhmah hi. Tua ciangin ah i tuntunna pawlpi ah ki-ap pah ding, i upna kituakna ki-ap pah ding, tua tangah i sawm a khat a bit a pia ding. No tawh kisai lo, a lang tuak in khen hi, a lang Kawlgam ah, a lang hih lai ah cih khawng hong kingah lo hi ci. Maw taw, tua pen a Lai Siangtho hilh dandan a hong gen hi ngei. Na san neu na san loh ding no thu maw taw. A bup a na kha an nekna vuah Pasian kammal pen lei un, zuak kei un, ci, i an neknekna, i kha an neknekna, tua lai i sawm a khat i piak ding hi. Tua pen Pasian a hi a, i khawn, i tax piak nading thana tua lai hi. A dang a piak theih hi lo hi. Maw taw. Tua khit tak ciangin ah, hih tawh kisai in ah pen Pasian kei a hi ci ciangin ah, ei piak hi zenzen lo, kisialh nading om lo ahih manin ah sim piak zong kul lo ci. Khat veivei ciang mi in ah, i sehsuah piak khawng mi theih ding ki ut lo maw taw. Pawlpi pawlkhat te man lai ip hong hawm in ah, amount khawng, i min khawng kigelh ngam lo thei ei ve. Pen gelh ding hi ci. Gelh ding, a phazah zong gelh ngiat ding. Tukal 100 bek na ngah leh, tukal sum 100 bek na ngah leh zong sawm khat na gelh pen tawm veuvau lua e, maizum cih om lo. Nang maizum na dim lo, Pasian a hi ciang nang tawh kisai lo hi ci. Tua ciangah hih i piakkhiatna sawm a khat piakna pen kisialh nading zong om lo, zum nading zong om lo. Ahi zahzah i min tawh siangtaka gen ding. Tua pen koi munah hong phatuam hiam cih leh pawlpi a pate khawng, piakna nasemte khawng tua pen ciamteh ngiat ding hi ci. Nidang i siaten bulletin na zong suaksak zel in maw. Tua pen kiphatsakna in ngaihsun lo ding, a pia zo lote in zong amau tua zah pia ci a ngaihsut ding hi lo. Hih pen Pasian sum aw, amau a sum uh tua zah loh ta ei. Maw taw, a tua zah ap kik i cihna hi na, kisialh nading zong om lo a, maizum nading zong om lo hi ci. Tua pen a si in kaite an hih ding khat veivei tak ciang pawlpi lian khawng tung leng sumdongte khawng buaina om thei maw taw, a kikalah laip khawng kia thei, bang thei, a sawk om thei manin ah i taihkikna zong nuam hi ci. US a state pawlkhatte bang pen tua sawm a khat a mante pen tax pia zong kiciaptehsak phial hi. A tua ma tax pia lo liangin Pasian a gam a ding a piak uh le tua kisansak pah hi ci za ngei ka hi. Ina hih sawm a khat tawh kisai pen bel sim piak ding hi lo. Pawlkhatte in dong e, na veilam i piak na taklam theisak ken cih thu e le ci. Tua pen a thu tuam hong pai lai ding maw. Hih pen bel sawm a khat na piak uh le laip tawh na min uh gelh ding, na phone number uh gelh ding, a sum phazah gelh ding, a ni gelh ding. Phamawh lo, gelh setset a na pawlpi a pia ding hi ci. Tua ciangin ah khol ahi theih leh kholkhol sia lo ding maw taw. 10, tukal a 10 khiat dei le 10, pek khat khiat dei, tukal mophu 10 hong piak le pek khat i ngah ahi le tua pek khat zong seh sawm sawh seh khat ahi ciangin ah gelh teuteu a piak lel ding hi ci. Tua pen ei tawh kisai hi lo ahih manin ah zum nading om lo, biakinn tun tangtang ding hi ci. Tua hi leh i piak thaman i a metna bang hiam? Tua en phei suak leuleu ni, sawm a khat piakna. Den a i Lai Siangtho simna. Tua sawm a khat i piak lai ciang, i piak loh ciang bang zam lai hiam? 10 lak panin ah kua om lai hi ven maw, seh kua om lai. Pasian bang ci hiam cih leh, tua seh khat na piak man un ah a seh kua khempeuh a bit nading kei amah khan pah ing ci. Halleluiah. Seh 10 suah seh khat i piak leh seh 10 suah seh kua om lai teng pen ngiat in a nek loh nadingin ama khan tavuan ka la hi ci. Hih lai a Lai Siangtho sungah mah hi maw. Kei hong ze-et dih un maw taw. Thupha tampi tak vantung kongkhak hongin thupha hong pia ding hi. Na ngah, na neih lai uh tua seh kuate pen ngiat in ne lo ding, kauphete na nek loh nading ken tavuan la ding hi. Man peuhmah ve ko Damansara ka pawlpi ah hih pen Pasian in nungkum sawn khawng khat a ka lungsim ah hong suaksak in tua lai Kawl lai tawh deihtak ka hi. Tun zong PowerPoint a Kawl lai a om in tuzan thapai a ei lai tawh ka lumlet leh khatkhatte zong bel zo man keng a hiang a thupi deuh teng bel lumlet khin in a hong kah zawh kei zong phamawh kei pan gen lel nin maw. In ka pawlpite bang uh man peuhmah ve. Teci pang papa. Tukha biakinn kikhawm man lo in ka sehsuah ka koih pen zong ka zat kha hi na. Tua le ka sum ngah teng damiate nong laksak ci e maw. Tukha kipan bel ka lau peuhmah hi na. Ka kikhop man kei zong seh 10 suah seh khat kong khia daidai in tuate nasep ka tai kik in ka tua cihte a tua kha bangmah ka tuak kei ci e maw. Man peuhmah e. Pasian in hih a dang sawm a khat na piak uh leh a dang kua teng pen ken amah kha ning. Ngiat in hong ne lo ding hi, guta in hong ne lo, zatui zaha man in bei lo ding hi. Halleluiah. Tua hi cianga a dang teng a lungchung nadinga tua i ap kul maw. Tun US te khawng a gen uh tak cianga mawtaw a deih uh tak cianga insurance a cih mah tawh inn khawng lei uh cianga kha khat a tun hih a zong om UN te nong phuan hi ven maw. Health insurance a cih cih uh tun ZAM mah zong kipia den thei cih. Tua pen kha khat a 110, mi khat ai dih kum khat a 120 i piak leh deih loh pen accident tuak leng zato lum leng a tul a sim a bei tak ciang amau tua 120 bek i piak hang a vek a amau hong piaksak ziau e maw. Ei sum bei nawn lo. Ai a tua 120 manman i na piak kei a leh bangzah tak huhna i ngiat a amau hong pia lo, a sayan lut lo. Tua tawh kibang linlian e maw. Pasian in sawm a khat nong piak uh leh a dang kua teng pen gutan a guk lo ding, zatui zaha a bei loh nadingin a ken amah khan ding hi. Maw taw, tua pen i insurance khat na hi gige maw. Tua hi ciangin a tua na piak uh leh thupha kong pia ding a, na gam uh zong kong cidamsak ding ci lailai a met dan maw taw. I seh kua teng hong kepsak vek zong lungdam huai mahmah khin. Thupha hi ding na, vantung kongkhakte hong in a thupha kong pia ding a, na gam uh pen ten nading a a nuam gam kici ding hi. No pen minam nuamsate hong kici ding hi. Tua hi ve ka ngaihsutsut tu le bang dia i gam tu a lei tolh a mi taitai a i lungkham huai pen Topa sawm a khat khawng ka man loh khak na uh hiam zong kici thei veve hi ve maw. A neng a tawng a Pasian bel i mawhna tawh kituak hong bawl hi lo, i khialhna tawh kituak hong thuk kik lo Pasian bel ci. Ahi zong khat veivei i khanlawh ding hong deih thei mah taw, pilna pa in a ta a it le thuhilh hi ci ciang Pasian in tua zong deihsak nai ding hi ci. Hih thu pen mah taw sawm a khat i piak le bang ci, koi ci piak ding a, koi mun a pia ding a, i piak manin bang ngah ding a, tu le i piak loh manin bang thuak ding ci zong kingaihsun thei pah hi ve maw. I gam cidam lo pah ding, i seh kua teng pen ngiat in ne mang ding cihna hi pah lel. I zat kei leh a lauhuaina zong tua hi pah. Maw taw, sawm a khat tawh kisai tua teng. Tua khit ciangin ah a nambat nihna pai semsem mai ni maw. I bel gen taktak leng kal khat bang zong gen khop in ahi zongin ah a thupi diak le i zat pah theih ding teng maw taw. Ka lungsim ah hong lo peuhmah i cianga tua kideihsak mahmahna tawh deihsak luatna khengval lam le zong kitelsiam nin maw taw. Nambat nihna piakkhiatna nam li kong gen laka sawm a khat man khin maw taw. Nambat nihna bang ci hiam cih leh mission na ading piakna, Pasian nasepna ading piakna hi pah nai ve. Dena sawm a khat pen Pasian pia hi nai lo. A neipa a ap kik. Tua pen ei tawh kisai lo hi ve, va khoih theih zong hi lo. Tuna gentehna inah kei bang van khat lei nuam ding hi pan ka ciah ciang gentehna Sia Piang kiangah, Sia aw, ka ciah ciangin ah maw taw khedap khat lei nuam ing inah na sum 100 hong zangsak pak mai uh. Ai ve, siapan a sum 100 zangsak in ken khedap lei. Tua cianga kei tua ka inah gentehna inah khat peuh hong hawh ding maw, pawlpi mite khat peuh hong hawh ding. Hong hawh ding inah, nu lawm na ciah nading bus mat tai la, ka inn uh pan haksa gamla inah taxi tuang mai ve, heu 100. Hi siapa sum hin nang na zang lel uh. Pawlpi khat hi lel ang. Cin ken na pia ziau mawk leng. Siapan ka lu ei bang kiloh nai lo na cici ding ahi maw, a loh a na sim peuhmah lo ding e. A nei pen siapa ahi maw, tua sum nei pen. Ken hong kop pak ahi ve. Ka piak kik ding ahi ve ma tungah. 100 pen. A tu pen ken pia lo in a, pawlkhat hi lel ang e, aman zong a pawlpi mite hong it mahmah hi lel, nang taxi man din zang lel uh. I siapa sum hi lel. Na ci leng siapa a nuam diam? Pasian in zong seh sawm suah seh khat kei a hi in a, mate. Tua i wen ngui lakah tua hong helkhawm lenglang se hi ve. Tua pen hong pek, nong piak kik ding uh hi ci. En a Topa aw, ka inn uah gospel hong pai khat thu deihtak ngetsak in, amah zong a nuntakna zal a tep lo, zul a thupi mahmah nangmah na sem hi. Hiau ka sawm a khat kingah lo hi ci. Koi a pia ding, ka biakinn a pia un ci. Maw tua, a kitelna tua dan. Tua ciang a sawm a khat pen ei thu a zek khuan om lo. A neipa i piak kik kul, tua pen leiba. Ei a hi zenzen lo hi cih tua pen a lauhuai thu, mate la a thupi, a bangci dia. Thu mawkmawk a i ngaihsut loh ding a thupina maw. A thu nihna telsak nuam lua ka cia, a thu khatna hong pai kik hi ngei. A thu nihna ah sumpi i cih pen hi ei, sumpi. Tua sumpi i cih pen sawm a khat hi lo, sumpi. Tua sumpi pen Pasian nasepna i dingah i piak sumpite hi pan ahi ve. Tua pen bel gam mial a ding zong hi thei ei, Pasian nasemte huhna zong hi thei ei, Pasian gam a ding i piak peuhpeuh sumpi. Tua pen bel sawm a khat cih zong hi kei, sawm a pek nga zong hi thei. Sawm a hamu zong hi thei, maw taw. Seh sawm suah seh khat hi lian nawn lo ding, ei kingap zahzah a i piak Pasian gam le lei a ding tua. Tua hi in ah, Pasian gam le lei a ding a, ei neih seh kua sung pan a i phal zahzah i piak pen tua pen sumpi. Nipi ni sumpi don tak ciang a, seh sawm suah seh khat lai-ip tawh hong khia om, tua lo Pasian gam a ding a i phal zah i piak om, maw taw sumpi apten zong i pulak ciangin a seh sawm suah seh khat ahi zongin ah, a dang sumpite ahi zong, maw taw i ap ding. Tua i ap ding, i ngah kik dingte zong i theih pah ding. Sum khat peuhpeuh i piak le a met bangzah ngah kik ding cih zong i tuat pah cincen ding Pasian deih ve. Topa Jesu in sum khawng pheng zat ding deih dek suai lo. Ngasa le khomunte khawng maw taw a khamval khawng tua ci koih lel vo. Thu ngen leng piangpiang vak ei, ip lah dah vo na ci het lo maw, tawmsak ciauciau, tawmsak ciauciau maw. Phengtat ding i Pasian in hong hilh lo. Tua ciangah sum zong si en zong kician mahmah ding Pasian hong deihna. Tua hi in ah, sawm a khat na piak uh leh bangci, vantung kongkhak hong kihong ding, thupha ngah ding in ah, seh sawm suah seh kuate aman hong kepsak ding, tavuan hong laksak ding, i gam hong cidamsak ding, mi nuamsa hong suaksak ding. Tua pen i amah i a ngah ding thupha hi ve. Tun a nambat nihna, sumpi piakna tawh bangci piak ding hiam cih leh, sawm a khat sangin zong tamzaw thei, tawmzaw thei ding a, tua pen Pasian gam zai nading in a kizang ding hi. Gam mial a ding zang thei, tua khit tak ciangin a Pasian nasemte zong piak theih, maw taw. Tuate a kizang thei hi ci. Tua pen Mate a lian 6 a neu 33na ah, Pasian gam le ama dikna zong masa un. Tua hi leh a dang nate hong pia thuah ding hi a cih tawh na kituak ahi ve, tua nambat nihna pen maw. Dena pen Malakhi sung ahi ve. Sawm a khat piakna. Tu nambat nihna sumpi piakna pen Mate a lian 6 a neu 33 a a gen pen. A kisai lopi tawh i va thuah khak loh ding. Maw taw na veilam piakna taklam theisak ken ci ahih ciangin ka seh sawm suah mi nong mu kha leh cih kisai lo. Tua pen ei a hi lo i cia kilang taka pia ding. Hih mun tak ciangin Mate a lian 6 a neu 33na bangci, Pasian gam le ama dikna zong masa un, tua hi leh a dangte hong pia thuah ding hi. Pasian gam a ding, mission a ding i piak khempeuh, tua pen Pasian in ah i kisap a, a dang nate hong pia thuah ding a cih a tunga Lai Siangtho sim leng, na nek na dawn ding uh, na silh na ten ding uh. Maw taw, pakkungte zong Solomon kumpipa sang a hoihzaw in ka zem hi. Vasate zong lo kho ta kei leh ka vak lel hi. Tua teng khempeuh na kisap lam uh na pa hun thei lel hi. Pasian gam a ding pia leu cin a tua khempeuh hong pia thuah lel ding hi. Tua ciang nisim a tong a song i vanzat dingte hong piak nading pen sumpi piakna tungtawn a i ngah kik dingte. Tuate maw, i phattuamna dingte hi. Tua ciangin ah tuate pen ei piak taktak a hong ciamteh pan Pasian in. Maw, Pasian i itna kilangsak tawh, Tua i ngah dingte bek zong na lamen masa lo ding inah, hih pen Pasian a ding ka piak hih seh kua sung pan, hih kei a taktak pan a tu-in a pia hi pan ing ei. Mah tawh, tu-in a dena ka cih, siapa sum 100 ka hepkhiat khit tak ciang sum ka neih lai-a tua sung pan ka lengnate taxi man ding, a niangtui man ding ka piak le tua pen kei piak hi pan. Mah tawh, tua dan hi inah Pasian a pen en zeksak lo ding a, seh kua sung pan i piak le tua pen Pasian in sum pia hong ciaptehsak pan hi. Tua bel na ut zahzah uh hong pia lel un ci. Mah tawh, meigong nun pen a neih khempeuh pia, thupi sa mahmah. Ahi hang inah a neng na ngai piak zong Pasian i itna zahzah ei piak tua pen aman ana tawh ci lo. Tua le paisuk semsem ni number thumna pen, hih pen bel cit piakna. Mah tawh, piakkhiatna nam thumna, cit piakna ci. Tua pen bang Lai Siangtho tawh na kituak hiam cih leh, Paunak a lian 19, a neu 17, mun thum hong pia ning ei. Tua khit tak ciang inah, Mate a lian 25, a neu 40, Jakob a lian 1, a neu 27. Tua teng tawh kituak ahi cit piakna pen. Cing taka, phal taka, mah tawh, i piakna, Pasian i ngaihsutna zong hi masa lo inah, i sanggam i unaute i itna, mah tawh. Paunak a lian 19, neu 17 ah bang na ci hiam cih leh, mizawngte tungah na piak uh kei hong pia hi uh teh ci Pasian in. Tu-in a khutdawh ngen khat khawng i piak ciangah Pasian inah ama ban account ah na na ciamteh teh ei ve tua i piakte. En a Pasian zong na ngaihsun kha khol lo mate, nu e hehpih huai sia, nu a gilkial in cia, cia i piak phei vatte khawng mah tawh pek khat pek nih ahi zaw Pasian tua pen kei ban account ah hong lutlut hi ci. Pasian in kei nong piak uh hi ci. Tua ciangin ah Mate lian 25 a neu 40 ah bang ci. Hun nunung ni tak ciangin ah Pasian pen hong pai in ah eite thu hong khen ni tak ciangin ah, no ka gilkial laitaka an hong piate, ka khua a dam cianga puan hong silhsakte, hong pai vo, tun kipawl ni ei, no zong ka genthei hun a hong huh na ciangin kei zong no hong hun ning ei, hong ci ding hi ci. Topa ko cika nang na gilkial ngei a ko hong pia ma, hong pia kei si ung e. Mizawng mi tagah mi gentheite na piak uh kei hong pia hi uh teh. Halleluiah. Tua ciangin ah, tu i gam a ding cimawh hua i piak khawng, i unau i meltheihte i lainatna tawh i piak pen a metna Pasian in ah amah a pia zong nong ciamteh hi lai. Mah tawh bangzah ta met, tua pen cit piakna, piakkhiatna nam thum. Seh sawm suah seh khat zong hi lo ding. Tua ciang Pasian gam a ding zong ahi lo. Hehpihna tawh, deihsakna tawh, itna tawh i piak. Tuate number thumna maw, cit piakna. Pasian in tuate pen kei nong piak uh hi ci. A hiang tuate koici piak ding ci leuleu ei. Hih munah dena i gengen maw. Mate a lian 6 a neu 1 pan 4 hong pai ei. Koici piak ding hiam cih leh, na veilam khut i piak pen na taklam khut in zong thei kei hen. Hih pen seh sawm suah seh khat tawh kisai lo in ah cit piakna a zat ding. Tun Kawlte bang i piakkhiatna i piak tak ciangah lai tawh suang kei mah tawh. Tun i gam a huhna zong pen tua dan Kawlte a hong bang pian kei ta e maw. Tua a phuah i siten tua zah, tua zah, tua zah. Kidemna tawh hong kibang kei e. A hiang hih bel gam tuamtuam ah i om ciangin ah i sum tung maw tung lo maw cih theihna zong in tua bel lam khat pan cin hi maw. Tua ahi lo a mah tawh. Mizawng mi tagahte i huhna pen i va kisialh khak le Pasian in tua deih lo. Tuate zong a haksat mahmah lai a, tun a ta in maw tua a neih uh hangin a nidang lai-in a antang ip khat tawh ka huhsa hi e. A tate sangkah ni dong kei piaksa vive ni dah ka veng vuate bangmah lo hi. I cih peuhmah le Pasian tua pen deih lo, i thupha khempeuh kikhaktan lian. Maw tawh, hih cit piakna tawh kisai pen nang mahmah zong na pumpi a phal langin zong thei kei hen ci liang e maw. Kisial peuhmah lo ding, sim piak ding. Mi mai khawng a mah tawh, mi nong mu le cih dan khat a mi huhna pen pia vet lo ding hi ci. Kuamah theisak lo ding. Bang hang hiam cih leh a tuate zum ding hi ven mah tawh, haksatna thuakte mi huh khawng pen theih lo takin hong kipia khian le kinak nuam peuhmah e maw. Gentehna mi lak khawngah, sangkahna khawngah, kempaina khawngah i lomte tawh, gentehna tutna khawng ngah lo in ah ei pen i maizum pian i hiam deidei laitaka khat in i nung pan hong kai vat in ama tutna hong hen ziau in ama hua lam khua pai kiluam lua e maw, kuamah theih lo a ei pen kival nawn lo cih khawng i lungdam peuhmah e. A hiangin ah a mai pan a hong kikawk vengvang ding in ah nang tutna ngah zo lo maw, pa kei man ngawn man ing ci phopho pen nuamtei na pen mah tawh i mai hong zumsak zaw e, hong selpho suang zaw e maw. Tuate tawh pen Pasian in kei mizawng mi cigawhte lamah ka pang cih cianga Pasian in nang hong selpho hi cia hong pia hi kei ci cian hong ciamteh. Tua munah pen na veilam piak na taklam theisak ken. mite a maizum ding. Tua maizumna pen Pasian in i thupha hong khaktan ding maw taw, na kisialh nop man uh hi. Piaknopna tawh na piak uh hi kei, mi lakah ken tua tang pia zo ing na cih nop man hi ci maw. Tua pen bel Mate a lian 6 a neu 1 pan 4 na a gen, na taklam piak na veilam theisak kei in a cih pen mizawng mitagahte i huhna pen simpiak lel ding hi. Maw taw, kumpi tungah zong sei en ten sese kul lo, i huh zawhzah huh ding hi ci. Pasian in tua pen bang na ci, kei tungah leitawi hong pia uh hi uh ci-in ah, a zian tawh a met tawh kong pia kik ding ci leuleu ei tua zong. Mizawngte tungah i piak pen a zah nin hong thuk kik ning ci tuan lo. Na piak zah uh tawh, a zian tawh, a tu tawh, Kawlte pau le tu zian pawng a hong pia ding tua pen. In tua pen seh sawm, a zah 30, a zah 60, a zah 100 i cih tua munah maw taw. Seh sawm suah seh khat piakna tawh a zah 100 kingah lo ei maw. Tua pen bel bang kingah hiam cih leh vantung kong thupha kihong in ah seh kuate lungchung hi tavuan bek ngah maw taw. Hih cit piakna, mizawng piakna le Pasian gam le lei a i dingah i piak, ei seh kua sungah i piak taktakte pen Pasian in a zah 30, a zah 60, a zah 100 khaici tuh a hong ciaptehsak. Hihte pen khaici hong tuh hi ci-in ah a po ding, a gah ding, a zah tampi pen Pasian piak kik ding, tavuan ka pia ding hi. Kei tua nong piak ahih man ken ka loh kik ding. Mizawngte tua na piak peuhpeuh uh kei man hong loh kiksak ning ei ci maw. Nambat lina le a tawpna, nu le pa piakna. Hih pen bel a tuam dangpi khat na zak ngei lo khat uh hi in cin. Efet a lian 6 a neu 2, 3. Leitungah khansau in nuam na sak theih nadin na nu na pa zahtak in. Maw taw. Hih pen kei ka siapa khat in hong thuhilh sim thu ahih ciangin kei hong tua hong gen hi na, munda piakkhiatna tawh kisai hi kigen ngei peuhmah lo e maw. Nu le pa piakna. Na nu le pa a dam lai leh a tam a tawm ci lo, a tawntung amau hong pia nuam tawntung ahi ve. Kei bang tuna gamdang om ci, min gamdang pana inn lam sum khakkhak kei tua hi lo. Ka pa na, i nate a neih zahzah amau hong pia tawntung, i nu i pa a teek a sih dong uh a ei hong pia nuam tawntung hi lele maw, amau na lo liang a. Ina, a hiang ei lam pana zong nuam taksa a i om loh ding. I nu i pa a hau mahmah phial zong a, a laih taka zahtakna, Kawlten kadawhna a cih maw taw. Kum khat a khat vei pang a nu a pa uh kadawh tangtang e maw. Tua dan pen i neih ding pen bang tawh kibang hiam cih leh, bang ngah hiam cih leh leitungah khansau ding, nuamsa ding maw taw. Khansau diatduat in genthei cih zong hi tuan lo, nu le pa seihna sakte khawng a khansau in khangim mahmah zong om thei veve maw. Na nu na pa zahtak in, lungdamsak in, tua hi leh leitungah khansau in nuam na sa ding hi maw taw. Tua pen bel piakkhiatna nam lina i koih, i phawk khak ngei loh maw taw. I nu le i pa, sia sum hong vaikhak khak, ai cia khak loh phamawh, ai cia khak ci mai lo ding na maw taw. Hong vaikhak le hong vaikhak ta kei le pongman a, sum i neih kei le zong, a tam a tawm ci lo ding maw taw. An mi a khatpeuh tawh beleng ding tu ka, na niangtui man ding 30,000 hong khak ing, 10,000 hong khak ing ei, ai zong maw taw, 5,000 hong khak ing ei. A lungdam nading un bawl, i nu le i pa lungdamna, a lungsim uh hong malh tak ciangin ei nuntakna pen hong supi, hong malh hi ci maw. Tua ciang i nu le pa a dam nawn lote na, tua tawh a kisai maw taw, ei a dingah hong vei pen zong, lainat thu hong ngetsak pente na hi pah maw. Tuate tungah lungdam lahna in va pia leng, amau lungdamna in ei a dingin thupha in kai hi maw taw. Tua pen piakkhiatna lam lina a om. Ina, tua leh i computer bel kingah nawn vet lo maw taw. A ngah le pen bel tithes a cih khat a honsak un la. Etkakna tawm khat tua i gensa teng tawm enkak lek tua i leh kitel semsem ding deih ngai ciam maw. Na khawh hi panin a tawm khat an kik sumkhol dan maw taw, dana cih Mate lian 6:19 nget in a nek theih lohna na khol un maw taw, hong long beng a na khol kei un maw taw. Ina, koici khol ding kah lei dawh a vantung gam a password ding bang maw taw, tua i sinsukna ina, sawm a khat piakna le cit piakna hi a Kawl lai hin maw taw, sebu tabu ne a lungui ka ci hi ina, tithes and offerings, Malakhi a lian 3 a neu 8 pan 12 maw taw. Ina, a zom hong hetsak lai uh, hun bei kha lai gensa hi na tun. Hi bel Mate maw taw, nget in a nek theih lohna, a banah hi pen a Lai Siangtho. Hi len bang hiam cih Luka a lian 8 a neu 17 pan 18 a Pasian in a haute ka piak beh ding a, a zawngte a themcik a neih zong laksak ding, a haute ka pia ding hi cih pen bel san haksa peuhmah e maw ken. In i ngaihsutsut tak ciangin ah, i neih zahzah tawh Pasian tungah i piak tak ciangin ah Pasian in hong hausa hong behlapsak a, tua i neih sunsun i hum cipcip le tua na leng mate hong kilakkhiatsak ding a, zatui zaha manin bei ding hi mataw. Tua i bel gen hun ding sau ngah nawn kang in ah, a ban pai o le hehpihna tawh. Next. Sumpi piak zia nam li i cih mataw, dena sawm a khat piakna, Malakhi a lian 3:7 pan 12 a om. Sumpi i cih mataw, hih pen sumpi pan nambat nihna, seh kua sung pana i piak ding, Mate a lian 6 a neu 33 ah mataw. Pasian gam le a dikna zong masa un, tua hi leh a dang nate hong kipia thuai. Nisim i nuntakna i kisap nikten puansilh an le tuite i ngah nadingin ah i sumpi piakna tungtawn Pasian thupha hong dim kik hi. Nambat thumna, cit piakna, cit piakna Paunak 19:17, Mate 2:5:40, Jakob lian 1 neu 27. Mizawng mitagah meigongte, tuate tungah na piak uh pen Pasian kei tungah nong piak uh hi a, keiman ah a zah tampi in kong loh kik ding, a zah 30, 60, 100 dongin ken ka loh kik ding, kei tungah leiba hong pia hi uh teh, hong leitawi hong pia hi uh cin ken loh kik ding, kei tavuan hi ci maw. Pasian tuate na piak uh tak ciang na taklam uh piak, na veilam uh theisak kei un, mi mai-ah selpho kei un. Nambat lina, nu le pate etna, Efesa lian 6 a neu 2 le 3. Leitungah khansau in nuam na sak nadingun ah na nu na pa uh zahtak un. Senten a let mahmah uh hi thu mataw, a sih khitna lenga a han va hahsak in ah, va puah den kei, tu mana Sente hau in nuamsa mataw. Amau a Pasian a theih lote na leng zong, milim biakna leng zong, ahi a upadi pen man kha uh ciangah a thupha a luang hi lel ahi. Pasian a thei a thei kei zong Pasian thukhun khat tungah na tawn deuhdeuh uh ciangah amau pen a lulua thupha ngah. Mana Pasian mi deidan lo i zuih nak le pianthakna a thutuam. Next. Hih tengah pen bel maw. A ban nam lai na, aw, hih dena laih ding ka cih ni. Kisim thei pa kei, hih tengah mei. Sawm a khat le cit piakna a kilamdanna. Mata, a kilamdanna kong et kak, hih et kak thei ding thupi mahmah ka sakna hi dan hi a chong a maw. Hih lam pen seh sawm suah seh khat piakna, hih lam pen cit piakna. Ci ni dena i gensa teng hi a nih a hong kisin khawm thei ding maw. I telkhialh het lo ding. Khat veivei ciang seh sawm suah seh khat khawng mi muh a kipia ngam lo. Khat veivei tak ciangin a lah, koi tengah pia ding, seh sawm suah seh khat piak nading kithei lo thei. Mataw, hih tengah. Tua leh, seh sawm suah seh khat piakna in ah, nambat khatna, Pasian i muanna le i kizopna hong laksak. Mataw, Pasian in kei a hi, Pasian hong phawk kik tam maw ci-a, i ngah dihlak pan ama seh khat hong koih khawm lenglang se hi ve. I zat ding hi lo, mataw. Eden huan sungah zong bang singkah nek theih tampi koih napi in, mataw. Sia le pha khen theihna, mataw, hih na ne kei un ci-a hong koih lenglang se, hong thangsia hi lo in ah, ka thu a mang uh hiam, mataw, kei hong phawk kik uh hiam, kei tawh a kizom uh hiam cih a deihna in ah tua hong tahzel thei e, mataw, Pasian in. Tua pen bel amah tawh i kizopna, a thu i mang hiam, a thugente i mangngilh hiam, i thusim kei kha hiam cih a theihna, mataw, tua i kizop le sawm a khat i piak man man i piak le Pasian tawh a kitat lo, mataw, a thu pen a thupi simsak. Cit piakna leuleu ah, tua pen saupi hong honsak lai vo. Cit piakna leuleu ah Pasian i itna kilangsak, mataw. Pia un ci hi tuan lo in ah, Topa hong it mahmah ka hih ciangin nang kei hih seh kua tak hong pia lai na hih tak ciangin ah, na gam le na lei a dingin ah ken tua zah hawm lai ning ei ci-a Pasian tungah i lungdamna, Pasian i itna tawh a kipia hi bek a, aana tawh kipia hi nawn lo, mataw. Hih ci-a hi leh kimu lel ei. Nambat nihna, piak loh theih loh, mataw, seh sawm suah seh khat hi piak loh theih loh, aana. A meng maw, hih pen bel aana hi. Piak loh theih loh hi in ah, i loh loh theih loh. Ei a hi lo in Pasian a. Ahi hangin ah, cit piakna le tua sumpi piakna tuamtuamte pen ei kizawh thu tawh piak hi lel. Mataw, i piak nop kei leh aana hi lo. Kuamah zong kigensiat thei hi lo. A neipa lungtang puak tawh bek kisai. Nambat thumna, thupiak manna, mataw, Pasian i tua a dena a meng pen a zui hiam, a zui kei hiam, ama law pen a mang hiam. Tun US tentan mai ka cianga law bekbek tawh zui, freedom ci pong in law, upadi sungah lotlat taka ci pong mawk ka ci hi ve maw. US pen bang gam hiam ci, a khon a zi gam, suahtakna gam ci. Tua cianga a hiang law a zui lo peuhmah pen bel kikoih khong lo ding hi ci. Tua le a law nuai-ah suakta mahmah hi pong ve maw ka cih le maw. Pasian thukhun hi law pen palsat theih hi lo. Mataw, pia un. Hong pia kik un, ka inn ah hong ap un ci ngiat ahih ciang hih pen bel law hi. Mah tawh, a hiangin ah hua lam bel lungdamna lahkhiatna hi. Hong pia un la ci kei, hong pia kei un la ci kei. No thu thu hi tua seh kua teng bel. Aw Topa, cidam taka hong zangsak na hih manin ah, zatui zaha bei lo tu kha mah tawh ka sum teng uh. Ta mi a in zong sut lo Topa lungdam hong ei, sumpi tunipi in tua zah khia ning ei. Ahih kei leh Agape Crusade a ding Topa hih zah pia ning ei. Ka piaksak khit ciang ka lungdam lua in, tua hangin ka lungdam in. Mah tawh in, UN te nong sam in ah ka vai tua ci man Topa lungdam ing. I lungdam zahzah i ut bangbang a Pasian gam a ding piakna maw. Nambat lina, Pasian neihsa hi a, ei thu tawh kizek thei lo. Dena ka cih mah banga Pasian a hi in ah, ama sawl bang tua teng na koih uh a cih leh koih ding. Mah tawh, a mun dangah en na zek mawkmawk lo ding. Siapa sum 100 ka zak pen, pawlpi mite tungah kei thu a, siapa sum in zang lel vo pawlkhat hiang va cih theih om lo. Siapa tungah ka ap kik tek ding kei tavuan. Mah tawh, a neite tungah piak kik ding hi a. A hiangin a cit piakna leuleu tak ciangin ah, nang neihsa pan hi a, na phal zahzah bek hi lel hi. Mah tawh, a na hi lo, sawm a, 10% cih zong hi tuan lo. Mah tawh, na phal zahzah hi lel hi. Tua ciangin ah, nambat ngana, koi a pia ding, Pasian in ah keng ding, ka inn ah a nam theih nading paipih un, sawm a khat paipih un cih ciangin ah, i gam a, i khua lam a huh nading khawng a sawm a khat khak lo ding. I khua lam a i pawlpite kiang khawng ka sawm a khat hi ei ci lo ding, i inn a thungetsak pastor hong paite ka sawm a khat na zang o ci thei lo ding. Tuate pen biakinn tun ngiat ding, kha an i nekna ah a man va pia ding. McDonald's sai, McDonald's hi lai-a McDonald's sai-a i nek, KL a McDonald's sai-a a sum va sian cih bang om thei lo. Mah tawh, i kha an i nekna ah a man sawm a khat tua lai-ah ap kik ding. Pasian kammal lei inla zuak kei in ci. Mah tawh. Tua hi leh nambat gukna, sum lut vekpi pan 10% hi ding. Bangzah pia ding hiam? A kiciangtan sinsen maw, a val zong deih lo Pasian. A met in na seh sawm zuah seh khat tu kha, kha sum sang hak cin ni sawm bang zakai neite a met pek nih pek thum hong behlap in zong ci se lo. Na ngah zahzah i sawm a khat hi lel. Tam ta le tawm ta le. Pek nga na ngah le zong ha mu. Mah tawh, ahi zah bek lian. A val zong pia se dah in ci Pasian in. Na nuam luat hi a khong a hi zah nong zatsak cin behlap se dah in. Na piak nop le a dang sumpite a pia in. Mah tawh seh sawm zuah seh khat pen pheksa a amount a ti a cia a gelh ding. Ahih theih le na min tawh a phazah tawh gelh lian a biakinn a khia ding. Tua pen zumhuai lo. Mah tawh a tawm a tam ei tawh kisai lo. A neipa sum i leitawi zahzah ahih ciang a kong leitawi tawm lua in mi lak ah zong kilangsak ngam keng cih kul peuhmah lo. A neipa in ei vaizum na ding om lo. Mah tawh a phazah. Nambat guk, hua lamah Kha Siangtho sawlna bang ciangtan om lo. Mah tawh i lungsim sung i kizawh zahzah sumpi khia ding, i kizawh zahzah cimawh huh ding, i kizawh zahzah i nu le a pa lei zong leisak ding, tuate pen Pasian in hong ciangtan lo, ei phal zahzah. Mah tawh, tua ciang nambat sagihna, vantung kongvang neu honna tawhtang. Malakhi a lian 3 den a i simna, sawm a khat nong piak uh leh, vantung tawlette hongin thupha a dim letin kong pia ding. Na up kei uh leh hong ze-et un. Ci zazen Pasian maw. Zazen cia Topa va um mah hong cih ding e maw tawh. Na up kei leh hong ze-et un maw. Sawm a khat hong pia leu cin vantung tawlet neute hongin thupha kong pia hiam kong pia kei hiam na mu ding uh hi. Na seh sawm suah seh kuate uh kong cinsak dia ngetin ne lo dia na gam uh tenna dia a nuam gam kong hisak ding hi, sin dih un a ci maw tawh. Tua pen bel vantung kong honna. Tua sawm a khat dena kong ci sawm a khat i piakna hanga, a za 30, a za 60, a za 100 in hong pia in Topa aw, kisai lo. Ama i thupha dih a tuam hi, i thupha a tuam hi, i thupha a tuam. Maw tawh. Tua pen koi ang pai diam cih leh, nambat sagih mah lamah, cit piakna lamah bang ci, thupha atkik nading khaici. Sawm a khat ahi lo a dang, sumpite, cimawh huhte, nu le pa i piakte, tuate pen Pasian in bang ci, khaici ahi kei leh investment, mate, ရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှု, sum a met a zatsak tawh kibang hi ci tua pen. Tuate na piak uh leh, khaici zong vaimim tang khat i tuh pen, gap khat bek ngah leng zong a tang kisim zo pak nawn lo ven maw. Sim zawh lo a zah 30, 60, 100, a lei hoih zahzah a, maw tawh, a zah 1000 Pasian in pungsak thei lua hi, tua pen khaici. Sumpi tawh, cimawh huh tawh, i nu le i pate, i et i vannate. Tua zong i nu i pa i tavuan hi napi in Pasian in A met piak dia na na simsak lai ve i hampat dan maw. Tua hi-in ah i sanggam i unaute et ding pen thadah ding ahih loh dan. Tuate pen Pasian in ama tungah, kei tungah leitawi hong pia na hi uh a, ken kong lohsak kik ding hi. Mizawng mi tagahte, meigongte, maw taw, tagah sanga ding na piakte uh, tua pen kei tunga, kei ban a khonga sum leitawi hong piapia na hi uh cianga a tu tawh, a met tawh, maw taw, tu zin pawngin kong loh kik ding hi. Pasian kamciam pia, maw taw. Tua hi-in ah, thupha at kik nadinga khaici tuh, tuate pen a zah, tua zah, tua zah, tua zah ci-a thu kingen thei. Eng sebuh tabuh a pen a zah tawh hong pia ning ci lo-in ah, vantung kongvang nengte hongin thupha hong pia ning ci, maw taw, a thupha piak dan ding kibang lo. Tua ciangin ah, se 10 suah se khat pen a dangte tawh gawm lo a, Pasian a sitset hi ei ci, mathi ah, makai ah, maw taw, i koih pah phiuphiu ding hi. Nambat giatna, a dang se 10 suah se kua teng bit nading kepna hi. Dena i cih hi pen bel amah khanna, maw taw. Se 10 suah se khat nong piak leh se kua teng pen ngetin ne thei lo ding, tua pen kei tavuan lak nadinga, maw taw, investment, maw taw, insurance, maw taw, motor insurance, health insurance na piak mah bang un ah, se 10 suah se khat na piak man un ah, a dang se kua teng pen bel, damiahte khawng, palikte khawng piakin kizang lo dinga, maw taw, na duh na deih na leina na zang ziahziah ding hi. Tua pen ken amah khan ing a ci keu hi. Halleluiah. Tua cianga i sumte a bit theih nadingin ah, se a khawn pen manman a Pasian tungah, maw taw, Pasian kumpi gam neipa tungah i ap ding kisam hi. Nambat giatna, sumbul le a met a pung a zah 100 dongin hong pia kik ding. Maw taw, tua i piak dena i gensa mah bangin ah, a tu tawh, a zian tawh, a lom a tangin hong khiat kik ning. Maw taw, a dang sum pen. A yang se 10 suah se khat bek manman a pia in ah, a tua a khaici khempeuh zawh a veka i luah gaih sawm le kisai lo, ama i a gah a tuam tektek na hi. Maw taw, tua lang maw, se 10 suah se khat i piak mana i ngah ding thuphate, Pasian gam le lei a ding ngah ding thuphate, tua ciang cimawhte i huh mana i ngah ding thuphate, tua mah a khen a khen a na om. Maw taw, gawm gai gawp lo dingin ah, se 10 suah se khat i piak sunsun pen pia zo kisa mahmah a, maw taw, Pasian in thupha lang pia kik lo, tua ci lo, sawm a khat ka man hang zong kilamdang kei cih ding hi zenzen lo. Maw taw, ama i kisai dandan teka Pasian na sem. I Pasian pen phengtat lo, maw taw, sum le pai vai a tate zong ahi sinsen ding ang deih. Dena i cih mah bangin ah, nek le dawnte zong thangtat ding deih lo, maw taw. Khomun le ngasa seng 12 a val nen, naupangte bal nensa kihuai thang bualel vo ci het lo in ah, hong kaikhawm un, hong luak thiamthiam un. Maw taw, Pasian in phengtat ding deih lo a, gilkial dangtakte tua teng a huh ding. I hamphatna mahmah pen hih pan ka lung a dam mahmahna pen, i nu i pa i sanggamte i huh pa in aman a met a punga piak ding ang ciamteh. Mizawng mi tagahte i piak pen bel kei ban a khonga sum leitawi hong koihkoih hi uh cin ah, a met tawh kei man kong loh kik ding kei tavuan hi na ci, maw taw. In a Lai Siangtho sin leng a hun tampi bei manin ah, hih ciang a chunga kong gen hi in ah, i zat khialh het lo ding. Zang ama man mun bangin pia kei leng a met hong pai lo ding ahi maw. Gentehna in i na hong hawh khat, thu hong ngetsak khat pen thanga luan i se 10 suah se khat va pia suk muai pong lo ding e. Tua pen a mun hi lo Pasian, ka inn ah hong pian ci cia biakinn ah va koih teuteu ding. Hong paite i thangah zah dandan a a dang pana se kua sung pana pia ding. Tua hi leh thupha hong pai bek ding, maw taw. Se 10 suah se khat la pia mahmah ing a, gospel hong pai khempeuh la ka piak hi a, ahih kei leh dena ka cih mah Kawlgam a ka a lang khen a hi la a lang ka piak hi a. Pasian in tua mah khen kawigawi ding zong deih lo, maw taw, i kha a nekna, i ki-apna pia ngiat ding. Tun hong siang gen pah leng kei zong tun Damansara pawlpi a ki-ap khin kei cia. Ahi lai zong nuamsa mahmah ei pau tawh ei sanggam khat maw. Ahi hang a, a tua teng a ki-ap khin ka pawlpi khat cia mun nih a ki-ap ci zong lai thei lo, maw taw. Pasian na le mu ci zong na zang lo cia, maw taw. Hih teng a pen siang gen leng ken hi la Pasian thuthuk khong ngaihkhuan a ngah ding hi lo ka hi ve. Bang hang ken hi ka seu mahmah khat hong khia lo ka hih ciang a, a bat neknek tawh kibang e maw. Mi an a simsim tawh kibang ka hi ve. Ua ka khiatna ka nek ding e ka kha an maw. A yang kei le kei bel kihoih lak in ah, Pasian thu a hawm sawn ka hih ciangin ah, kei zong hi teng a thatang tawh a va kihel ka hih ciangin nekkhuan ngah sam ing e cia kei le kei a kideih lak pawng e maw. A taktak a i pawlpi i lungsim kituakna pen tel pah ding. Ana mu tawh hih biakna vai peuhmah i u le nau ana tawh zong kisai lo, gam thumna khawng i tunte zong, amau i tun tuang huh a um lo pipi in ana na tawh na biakna pai kei uh. Na upna pen na upna bangin na sanggamte tawh na kikhenphia zongin na biakna, na lungsim, na kha a suahtakna penpen, na kha a taina penpen biakna a lut ding ah, Na lungsim khempeuh koih pah ding, na sum khempeuh, na sumpi khempeuh tawh pah. Tua hi leh na thupha hong luang bek ding. Maw taw, i khenzak le pen lal thang e i khaicite. Maw taw, ina kideihsakna tawh tua teng a gen samsam hi ina, i tenkhansa pongmante tawh kibat lohna pen tu kal pen bel, kha nga, kal nga pha in a vala i ngah mana, hih teng Pasian i nu sawm uh tawh maw taw kideihsak lua i gel hi ina, hoih na sak teng uh na zang un la maw taw, hi thei na sak kei uh leh la no khentatna hi in ci ina, ka lungsim sung Pasian lah dan hi in. Tu tunga i gama tuahsiatnate khawng om ciang Topa aw bang hi diam, internet khawng a tuamtuam kihi e, i siate khawng khual zinzin hi ven a cih mah bang mi mawhsak ding hi lo maw taw. Topa kei bang khial ka hiam? Sawm a khat nong piak kei uh leh na minam bup kong samsia ding. Maw taw, manman na piak uh leh thupha kong piak leh na gam uh ten nading a nuam gam ka suaksak. A Lai Siangtho in ci sitset ahih teh Topa aw keima khialhna zong hi ding hi. Maw taw, mi mawhsak lo i haksat hun tak ciangin ah Pasian mai zongah i kipuahphat ding Pasian hong deihna. I mawhna tawh kituak hong bawl lo a, i khialhna tawh kituak hong thuk kik lo Pasian. Ahi zongin ah i khialh hun tak ciang thuman i deihna, i nuntak a lamman ding hong deihsak mah in ah, a it a tate a thuhilh Pasian hi. Maw taw, Malakhi a lian 4-na bang ci, tua bangin ka thupiak mang le uh cin, Pasian ni hong tang ding a, na ci uh hong dam ding. Maw taw, ni tangpha note a ding suak kik ding hi ci. Tua ahih manin ah, i gam i lei i unau sanggamte a dingin ei tungah zong mawhpuakna om thei hi. I sumpi piak dan, i Pasian biak dan ki-en pha leng. Maw taw, Pasian hun lem hong piak kik le zing khawng ciang i biakpiak dan zong khatvei sin lai ne. Maw taw, tanglai biakpiakna pana hong paisuk tuk tui lai i biakpiak pen a man hiam, a man kei hiam khatveivei kisit zel ding. Maw taw, in tuni pen sumkholna i cih mah bangin ah, bankat bawl hi khang in, maw taw, vantung bankat ci ni. I khol bangbang vantungah khol un, lei-ah ngetin ne thei ci ahih manin ah, Pasian tungah i khol nading tua i bank account le i password ding teng a kigen hi hang hi. Mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Tua in ah i hunte a banzom ding manin ah, praise and worship te ki-apna hong pai toto ding ciang tua teng tawh, maw taw, ei tekin lungdam kohna ki-ap.